Muchas gracias. Bueno, muy buenas tardes. La verdad que es un lujo y un placer poder participar en este encuentro en el que el tema principal, el hilo conductor es la tierra, donde vivimos y bueno, donde se va a reflexionar y se va a hablar mucho sobre cómo vivimos en la tierra, sobre nuestra relación con la tierra y sobre qué podemos hacer para mejorar nuestra relación con ella, que últimamente a lo mejor no está siendo muy buena, ¿no? La verdad que yo lo que sé hacer es hacer música, pero bueno, me encomendaron esta bonita tarea de intentar mostrar pues, qué es para mí el sonido, la música de la tierra. Y bueno, que eso es algo tan general, tan difícil de abarcar, tan grande. Pues bueno, he intentado preparar un repertorio que, a mi modo de ver, pues representa algunos aspectos de la tierra interesantes para mí y espero que, bueno, que hagamos un bonito viaje musical alrededor de la tierra. Muchas gracias. He empezado con un tema de George Gershwin, un tema que se llama I Got Rhythm, tengo ritmo, que está dedicado al ritmo. Y bueno, en la música el ritmo realmente es lo más importante, ¿no? Muchas veces entre los músicos pues hablamos, tenemos nuestras tertulias, nuestras conversaciones sobre qué es más importante la música, si la melodía, el ritmo, la armonía. Y bueno, al final casi siempre coincidimos en que el ritmo es quizá el elemento inicial
y con el que conseguimos conectar directamente con la gente. Y pienso que, bueno, en el mundo, en la Tierra, en el universo, todo está rodeado e impregnado de ritmo. No existe nada en la naturaleza que podamos observar que no tenga algún tipo de ritmo. A veces hay ritmos tan lentos que son imperceptibles, que no somos capaces de percibir. Incluso a veces hay ritmos tan rápidos que tampoco los vemos, ¿no? Como esas frecuencias tan rápidas a las que se mueven las moléculas, no las podemos ver. Pero realmente todo está vibrando, todo está en movimiento. El ritmo es movimiento y todo está en movimiento. Y también el ritmo es flexible. El ritmo también, de alguna manera, evoluciona a lo largo de una canción, a lo largo de una obra musical, al igual que los ritmos de la naturaleza pues van cambiando. Y bueno, uno de los ritmos más bonitos que tenemos en la naturaleza pues son las estaciones del año. Las estaciones del año, que los que vivimos en estas latitudes las conocemos bien, pues han inspirado a muchos compositores para componer grandes obras de arte. Son conocidas universalmente pues, las 4 estaciones de Vivaldi, las 4 estaciones porteñas de Piazzolla. Y bueno, me gustaría hacer un pequeño homenaje a una de ellas. Como estamos en verano, vamos a hacer una canción también de Gershwin que se llama Summertime. Y bueno, que expresa un poquito el clima que vivimos cuando estamos en esta época del año, que bueno, para mí es una de las más agradables y las que más disfruto. Así que voy a continuar con un tema de George Gershwin, que además todos conocéis seguramente, se llama Summertime. Dice así. Fish are jumping and the cotton is high. Your dad is rich and your mom is good looking. Little baby, don't